Juar ge soben YouTube nel tan haga ondo misik ko tabu. Senoen video re añ ape man ko lagid ing aule tai kina Mage porob ria churpada ruri sai lagid. Mendo tising an abu man ko date kañ kajile pe tai kina, an date ubana abu February 10 re to tana Sukrubar. Ando ale man ko soben tare Mage porob susun lo te ale man ko nide night program lagid melody program le rike kede. Ando soben entry ke te susun dai. De advance pe huju butana seat ko mena. Ando ta abu man ko 7:30 leka ta ale man ko program start lagid le jagare tana. Ando soben juri ondo gati ko tising añ khas kori dancer ko lagid ing kaji tana abu man ko susun lagid huju butan ka. Ondo abu churpada ruri sai re soben bu entertainment dai ko ka, soben bu rasa ichi ko ka. Ale man ko nam bai tana le ape soben huju butan pe, ondo dinga me pe, support me pe. Namte dela bu nen video madhyam te ape man ko soben par juri ko, soben YouTuber ko, soben nen YouTube madhyam te nam dai pe, ondo nen channel soben par share pe, ondo soben ge atkar dai pe, namte aling ondo mise nen GK Vlog pate ikir juman te johar ge, ondo soben ko nen video nel kete rasa tan dupu, like, subscribe, ondo share lagid alak boring pe. Johar ge.